Hola a todos y bienvenidos un día más a mi canal. Bueno, continuamos con este MotoGP para PlayStation 4 y lo hacemos desde Cataluña, el Gran Premio de España, que es la séptima prueba puntuable para este campeonato. Estamos ya en Moto 1. Vamos a disputar la Q1 y la Q2. Tengo sorpresa para vosotros, ya he conseguido un equipo mejor, con una moto mejor, así que podemos optar a puestos de cabeza, segurísimo. Así que nada, chicos, vamos a competir y a hacer una buena carrera. Mira que se cargue esto no tarda nada en cargarse. Bueno, se están descargando nuevas cositas, chicos, que os recomiendo que sigáis atentos al canal, porque se me tiran cambios. Vale, 46, nada, esto se carga rápido. Hola y bienvenidos al circuito de Barcelona-Cataluña. Todo está preparado para... No voy a modificar nada de la moto, como veis ahí tengo nuevo mono, claro, estamos ya en Honda. Fijaos esta moto, qué pintaza tiene. Salimos a pista, lo he dicho, no voy a modificar nada. Ya sacan la moto de boxes y el piloto se prepara para montar. Veamos si... Suena distinto, Uf. Nada, esta moto. Salir a ser muy potente. Pero es que no frena nada. Nada, he seguido frenando cuando estaba en la curva y claro, me caí. Bueno, a ver qué tiempo hacemos en esta primera vuelta con la Honda esta nueva. No va a ser un tiempo muy para allá,
cogido un poco el truco. Joder, sí que es una moto nada, no mejora mi tiempo. Yo creo, chicos, que esta va a ser la última vuelta que corro aquí y nos vamos a no he dicho. No va directamente a la Q2. Vamos a darle aquí, terminar sesión, sí. Aquí termina la primera sesión clasificatoria. Imposible Los que nadie pilotos vaya que a ocupan pasar. los 2 primeros puestos podrán competir por la pole en la segunda. Venga, bueno, vamos. Y ahora sí que vamos a hacer alguna modificación. Vamos a quitar relación de marchas, vamos a hacer más corta la primera y la segunda también, para que recta, como hay una recta muy larga antes de terminar cada vuelta, Hola de nuevo a todos los seguidores. Comienza. pues ahí vamos a coger velocidad. No vamos a ajustar las marchas. Cuando quieras. Ahí, vamos a ver así un poquito. La primera y la segunda que sean súper cortas. Y claro, los neumáticos secos. Quiero ver un momentito la frenada. Un freno delantero potente, ahora mismo freno más rápido. De momento lo frenamos. Unos últimos ajustes en el mono y el casco y... Venga, vamos. Sí, lo tenía que ajustar. No, o sea, la moto iba bien, pero ahora va a ir mejor la vez. Perdido algo de tiempo. Lo recuperamos enseguida, ¿eh? No. Curando mucho la curva.
que ya verás. Mira, ahora ya tengo que apuntar alto, ya tengo como mejor. Y luego los niveles que tiene Market, claro.
pero vamos. Los octavos. Pablo está mal y es una mala clase. Chicos, la última vuelta que puedo 10 segundos yo con terminar entre los 5 primeros a no descolgarme en el campeonato. Aquí termina la segunda y última sesión clasificatoria y por fin podemos ver las posiciones de la parrilla de salida del Gran Premio de mañana. Ajustados. Bueno, el objetivo para esta clasificación era quedar entre los 10 primeros y lo hemos conseguido. Así que nada, chicos, vamos a por la carrera. Así que le damos aquí a continuar y nos vemos en el siguiente vídeo. Un saludo.